Alo, tali zwa ba khmyar, mingla ba khmyar. Chuno lo gane lolat de Araka Media TV season ka ni pi do chuno lo Myanmar naingan ga yane naingan yi achin ni de ya po pauk la de NUG lo kho de National Unity Government a myo da si lo su pauk nyin nyoe yi asoya ye tawun shi tu sia doctor sa sa ne interview ko tai yai tin set pi twa ma phit par General Yakulu didn't set Penny, General Ye, the Araka TV Media, Windo Tariha, me do ye sponsa, me di soya tangani, me do do and yurigani ma, the yata chat let can be, soya penny dam hope, General Ye, Kaya nyana, swampagari, alo, silo, ninjozo, Windo Dari, Ubong be, song yet nija, dale, chibari, General Mimian Toma Garo. မြန်မာနိုင်ငံမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အစိုးရတရရဲ့ပြင်ဆင်ထားမှုအခြေအနေနိုင်ငံတကာရဲ့အခြေအနေပြည်သူလူထုတွေရဲ့မျှော်လင့်ချက်ဒီတုံးခုကိုအားလုံးထင်ဟပြသနိုင်မဲ့အခြေအနေတွေနဲ့ဆရာဒေါက်တာဆာဆာကဒီအခြေအနေတွေပေါ်မှာ၎င်းတို့ရဲ့လုပ်ငန်းရှင်တွေ၎င်းတို့ပြောတဲ့လမ်းပြမြေပေါ်ရုံးမတ်တွေဘယ်လိုတွေစီစဉ်ထားတဲ့ဆိုတာကိုအများပြည်သူအားလုံး ပေါ်မိုရှင်းလင်းစွာတိတ်တာနိုင်ရင်တင်ပြလိုက်ရပါတော့မယ်ခင်ဗျာအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အင်တာဗျူးကိုဆက်လက်ကြည့်ရှုအားပေးကြတော့မူပါခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့အားလုံးမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့လွတ်လပ်တဲ့အာရခဒရင်မီဒီယာကနေပြီးတော့ကျွန်တော်မြန်မာအမေရိကန်သတင်းဌာနရဲ့ဒါရိုက်တာတဦးဖြစ်သူ ကိုရှယ်လေးကနေပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံကယနေ့အများပြည်သူမျှော်လင့်နေကြတဲ့အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရတရရဲ့တာဝန်ရှိသူဝန်ကြီးတစ်ပါးကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ဆုံမေးမြန်းသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့လိုတွေ့ဆုံမေးမြန်းမဲ့အထဲထဲမှာတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံကမျှော်လင့်နေတဲ့အရန်လဲအလုပ်များပြီးတော့တာဝန်တွေဖိစီးနေတဲ့ကြားတွေကနေကျွန်တော်တို့ကိုအခုလို ဒီတစားနဲ့အင်တာဗျူးပေးခဲ့တဲ့ဆရာဒေါက်တာဆဆာဖြစ်ပြီးဆရာဒေါက်တာဆဆာကိုလည်းအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်ပထမဆုံးအများပြည်သူနဲ့နိုင်ငံတကာကကြည့်ရှုနေသောကျွန်တော်တို့ပြည်သက်များကိုအရင်ဆုံးမိတ်ဆက်ပေးလိုက်ပါရစေကျွန်တော်တို့ယနေ့အင်တာဗျူးမှာကတော့အပြည်ပြည်ဆရာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရေးပြည်တော်စုဝန်ကြီးဒေါက်တာဆဆာပါအမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရရဲ့အဲ့ဒီအစိုးရမှာတာဝ
ကျွန်တော်တို့တင်ပြသွားမယ်အင်တာဗျူးလေးကိုကြည့်ကြည့်ချိုင်းအောင်လားခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ဆရာဒေါက်တာဆရာကျွန်တော်ကိုရှယ်လေးပါခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ကိုရှယ်လေးကျေးဇူးပါဟုတ်ကဲ့အခုကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတကာသတင်းမီဒီယာတွေမှာဆရာတို့ရဲ့လှုပ်ရှားမှုတွေဆရာတို့ရဲ့ဆောင်ရွက်နေမှုတွေကိုလေ့လာလိုက်တဲ့အချိန်မှာသတင်းမီဒီယာတွေကဆရာကို မေးမြန်းကြတဲ့အချိန်တွေမှာရောတရင်တော်တော်များများမှာမေးနေကြတဲ့စကလုံးတွေထဲမှာတည်င်း၅ခုမှာ၄ခုလောက်ဆရာကိုအမြဲတမ်းမေးနေတဲ့စကလုံးတစ်ခုကိုကျွန်တော်တော့ကောက်နှုတ်ချက်အရာတွေးမိပါတယ်အဲ့ဒီစကလုံးကတော့ဆရာတို့နိုင်ငံတကာအသိမှတ်ပြုအောင် International Recognition ရအောင် Legitimacy ရအောင်ဘယ်လိုဆောင်ရွက်နေသလဲဘလောက်ရောရပြီလဲဆိုတဲ့အချိန်တွေအမြဲတမ်းမေးနေတာမို့လို့ အခု ဆရာကြီး Dilo mene de megongo amia pidu ti ao siarogo nengen dekaga soya teya pie ti ma balau piubo achine chine bile surago pie ja piba sia nabati kado chano do di miama pidu lu tuka zuikau ti miao tade kusle di pie de surago ga legitimacy piba re natao nese noibala siye zuikau pue ma Myanmar people look to got democracy, such as a no name, that you go up with my daughter, but Emma to do you see that goes ready go, you jar barre, Dare Aluga, General Dress Vidor, the Natown say, you go up with your may digger, General Yet, legitimacy pitana, number de check. Nabani a check, Eddie, you go up with go, let my car door to got democracy go, let my car there to wear. Democracy so that got up by the people for the people. Lutuka Jigao di Miautade Soya Piame, Lutu Soya Piame Surababe. Tajamolo di Genodoya legitimacy go,
lemma kane nanga, democracy go lemma kade nanga, a pine to doa, tamalo yapare. Dajamulo jodo, cupioni da gado, a dika caso yem. A coot, general lemmania, Bidisha, nanga chai, wojitana, wojinele, to Niger, adamle, duidale, shadule, dibita, pimaba. Tony to bear manepia, so you know, Europa, wojine, to no doima pipare. Europa, so ya wojine, doima pipare. Tony to bear channel doka, America, woji, the chonele, duibita, pipare. Tony to bear channel, Austrian nangale, pipare. Tony to bear channel, Asia, Taika, Luji, the chonele, jodoa, seto ni pare, na, pioni pare, na guema. So, Jono, your legitimacy, look, pure kama. Legitimacy, a deep pussu check out or jabia bada. The chonanga de jaro, to do nanga to do. A team of you, Baburu, Jono, go, twin yamale, daro, alule, deep pita pimaba. Dachamulo Jonoka, the geta swim. America le, Jonune, twinny be, pione be. Britisha, suyale, Jonune, twinny be, pione be. Europa, suyale, Jonune, twinny be, pione be. A colocado, dale, alo nale dibulu timbare. Birole, cua, genodo di, a tutti pi, gulata mega luci, consima le, genodo, papiro, sagabio kinde, ericulata mega luci, consima, tawan sude, nangataka, tatama, titigani, birole, genoco, topia, genia, cheddi, biobudo, peja bare. Eni ama natomesuido, ben nanga mama, anasi sini. DC Anasibu Chodigo, Lekane, so then I got the Kumachanom, a deep day babu. So the peck up Yome, so you do. Duduka, the cha, Yuisha, La, Masibulu Chibare, no, Be, Nanga, Be, Pipi, D, Genodo, a Suyaku, Be, a Dima Pipogaro, Duduha, Losia, Pide Usabo, no, Daro, Zulule Dibare, Dulule Dibare, Tajamolo, Aramaro, Genoa, Nyai, Biosia, La, Lul, Melo Matima, Babylon, so you do, A soyama, a soya toku, dwama pipare. A soya to kubi to kuku, the gabioma pipare. Genoa, nanga de gabu bows of ye woodji and ene. Nanga de gabu bows of ye puka, genoma, da wam ye sibare. So do a bear a taeta, tiku bubows of yemele. Nanga ye ya, balao tipu bows of yemele. Siboi ya, balao pipu bows of yemele. Si ya, balao tipu bows of yemele. Dari alugaro, genoa, de la men, navy marzano, a miae lucia sibare. Okay, sia. Jesus Timare, a good sea, Piotuare, Chinima, Genoro, a good Bama Nanganlu, a Chinibe, a Cassins and Lip together, Luduia Sanjin Mu, Anashingo Machaitu, a Sanjin get it, Luduia Ojoa Mune, Nisa so, Genoro Machad digging a chicade, Venezuela Nangama, Ari Mudoro Sure Tamraha Lutorema, Purin Chicello, Wangaro Sure. The attacker party gongs on a usong bido. Pin light day, nanga yi petana, kin jenny, dow shaw ha. Natong sale guganani, saga be. Natong sashit, natong sago. Eddie, sashin es sago jarema, lungaro chowya. Shisane leo tisongare. Daha, New York Times rinza gani, jita gerava. Dodole, natong nese. Mashla, sati anima. Wangwairo ha, Colombia nangang, Borago, Piaggio Trapi, Lare, Chema, American nangangai, Wunji, Mike Pompeo, American nangai, Dudia, Tamara, Pietu, Mike Pangdogani, Bido, Toyo, Dreson, Bido, Naro, Soya Piet, Taukane, So Bido, Aim Burogani, Edima, Tamara Trump, Gorai, Wangwairo go, Genia, the Louve, Gula Damaga, Gunaga, Sia Piogere, Lujo, Consima, American Ave, Wangairo go, A soya appear, Lekambo, Tin Twin Gerarigo, General Triadalu, A Kulobe, Misha Bachelaga, Geneva Ma, Eddie, Venezuela Ma, Ocho Nere, Soyago, Luque, Chopa Mudine, Pitin Susemu Bong, No, Miazwa, Lokerarigo, General Trigarava, Dariha, Kavama Pigere. Nangan to quit, thing and sama. Eddie Lu, Atakayara Luvong, I don't chow yajo. Pike be daya yadu garo. Lead down, don't on your loo, jitara, general triaval. Eddie Lu, Pike, Nangan to coo, jene, Natal, Nasanet to coo. Nesiago, general, inda bure a chain tea. Beduma, when yau, beetle. Titi, yau yau. Dinangan ye, pionle go. Beetle, dee. General Venezuela, Pidure, Lojinire, Soyatia, Pippo, Lao,
Sound you have been in the ram, Machi Busu in Sia in a part of Jinsia. Chenoro, Myanmar Nanga Nanga in the mine, Venezuela Nanga Nanga in the mega Maduao. Venezuela Nanga, Tainta Ye Machivao, the peg up your miss, we won't. Venezuela ma Tainta Leneca in Machiva, Venezuela Nanga ma. Kunalo, Pilu Saturi Bari Mashiva, to the Jukopwe Lode, Jukopweka, Piatana, Tulana, Pinder. Time, Dimiamananga, Piatana, Ga, Siae, Jukopwe Piatana, the Kumaho. Ta, Genodo, Tangi Daddy, Aluku, Nipa Connese, Nijade, a tea, Nise Kede, Tapia Kede, no, Ta, Genodo, Kabakale, Tire, D. Sibu Chudiga, Mosisbio, Bogwe, Geno, Tangi Daddy, Ned. The Pilungila Kama, Lema Tudia Kama, Bucho Osane, Jono Tainda Gauss of Diga, no Lola in Yukima, Jodoga, D. Pino Sachuku Chujara, no Ada Fendere Principle, Chica Bureau, Pilu Sachuku Chujara. Dime Lenet the Maribo, Glu Usone, the Japet the Mariga, La Buddha Bucho Osako, Loja Kene, Bucho Osako, Loja de Lupio Pimele, Bucho Osako, Loja de Lupio Date. Duduka Fendere Sneeko Lucha Raba. Fendere Sneeko Lucha Bima Elu Une Witelade. Une Wikigale Fendere Snee Democracy Sneeko Lucha Raba. Tony to bear case as a tela bura di Siana City Gabe. No Buchu Somaudo. Aku no me Taswido Letela bura. A Gigi Ekaka. Jonuye Fendere Democracy Sneeko Lucha La Canaba. Tony to bed in a town as a dim hale. Defendre democracy sneeko bet to doga, loja caraba. Daja molo, genodo, Venezuela, ma pine, pipiane, Miamanangama, pide, pipiaga, a pipia chigaro, Jugo puene patelaid, or nene to do pipi mele, the chassis pinida go, ludega nalia maba. The pega biomesuile, a cua, genodo, Venezuela, ma suido, di Manduri government cabe, suyago, daucha, who pega, do sema la de lune, a cusu dubo. Dawsha Anago Bedo Kama Malwa Babu. Daja Mlo di Obusigale Bedo Kama Duduka Anago Mayupu De Babu. Da Chenodobia Manangama Suido NLD Ga. Lugeden Natal de Sangan and Natalese Ti Ana Yake Bita Pipare. Ana Yabima Akuna Yuka Pueko Lode. Yuka Pueka Akulobo. Chenodo di no our Mimi Picare. Eneama Duduka Da Sibu Chodiga. Juga Puema Susurago, Loa Macanello, Elo Ne to Duga, to do yes a candy, does a candy, tecani bureau, Messigo, no, Matamanine to bureau, Messiga, Seta, Nadejo, no, Matamamusides bureau, Elo to Duga, Juga Puezalago, Lenin a coyudaba, Juga Puezalago, Lenin a coyuda, Macabe, and a good democracy go coyune, Tony to bear Fenderego, Pia, Senego, Pia, Puchane, Lenin. Tony to be a cusuid or Lurigo, Quania, Tose, be to be met, Rigo, Takapare. So da Aloha, Jonoka Chimesuid or Venezuela, a chain, Neto, do chain, got a low arm to wow. So the Taita Lene Gaidi Shiba, a cusuid or Jonu at Tamadaka Kachin Pipare. Jodue, Woodchoga Kachin Pipare. Jonole Chin Pipare. Tony to be Shale Lamaba, Jekaila Lamaba. No Alo le Pupa Lamaba. Jono Taita, you know, the Alo La Jamaba. That's all the Sibu Chudia, Dwasia Mashibao, Nisha Mashibao. Miamananga Mataita, Tamale, Bed Duma, Sibu Chudiku, Chalu Mashibao, Daro, Alo Juno, Amakayabara. Tony to Betuno, Bamadi Tamasuile, Bedo, Akua Dru Nale Babi. D. Sibu Chudigabe, Jakaniku, Tapia Kere. D. Sibu Chudigabe, Ruinjangiku, Monomariku, Tapia Kere. D. Sibu Chudigabe, Kajinku, Tapia Kere, Kachinku, Tapia Kere, Chinku, Tapia Kere. Shango Tapia Kede, Kayaku Tapia Kede, Mugo Tapia Kede. So, do a cusuido to doga, to do Bamar, not to do Lumioku let on ma, Bamakua, not da, not Lumasade, Luyaku, Luni, and Tapi Bade, Yako, Male doga, Sanipidoga, Salo, Dilupini Bade, Sudo, Jodo Boya to Gado, Sicily Belle, Sudo, Diboya to Gua, Taikaipoga, Jodo Jacinele Alo Lati Bade, Chinele Alo Lati Bade, Jodo Alo Lani Babi. So, the Kusuido, the new part of Suyas with Niyama, Tain Dari Gabe, Chausea Kainulo, Nia Utade Lobio Elema Mababu, Dajamolo, Dilao Tisilu Yumukua,
di ana sidika cawyo ni kade usa pipare aku suro jono alu silo jago suro venezuela acine neno lowa matuba bulu jono piolo pare oke sia dagaro venezuela ne myanmar nengan kwa chaje ye pi dwen domestic politic ke kwa chaje di ba da bi me nengan daga ga win yauk swat phet pi do saung ywet pi nai de acine ke ga ro jono solo jina ga venezuela ma nengan daga ye Tauban Pina in Hugo, American Kuda in Kuga, Kubin, Tamraji Trent, the Chinga, Tamra Hong Tranga, Venezuela, Turo Taukan, a Bega, Guna, General Bure, Democratic, and Azuye, Kongzongu, Tamra Lurong, Jinya, Pidoma, Bama, Loma Pina, and Chini Muri, Shini, the Etwa, Siaruye, Pinsen Hudi, Gayo, Venezuela, Lu, Chila, Kay, Genoruga, Minaga, a Yen Yishi, Duame, Chini Mugu. So, Jane, to Timigo, Mega Gemma, not a cugaro. A good ASEAN, seaway in the Senate, Leonima, Chimpa, Barome. A ASEAN, seaway, General Lila, light it, Chimaro. A yan two jarre, a chaga, a culo, seaway mule. Longer and nipongas and a lean chaga. ASEAN, a principal in it. Pietana, Tella, look, call you yare, seawaysra. Mashiba, gulo, sure. Shaku, ASEAN, a principal. Human right. Darina Pata B Pietana, the Zondia Asia, Ma John Dre Layavi Sure Dwe. D Seawego, a cook, comet seaway ponaha. Longere Asian to Ramhum Nazane Line Dega. The Kama Melo Buddha Ponza and Pitalo. Gula the Maga Dwimu Joe. Tri Dwimu Secretary General Mr. Guda Ragale Asianga ne Piro. Miamago don't api a pebo. Sawya Pebu Tai Don Tara Twitter Chinidine Kene Asia Siwego Siaro Suya Pew Tiawin Pija Tabi Vilasia. Okay, Sia, General Kuna Venezuela Council in a Patabido Nene General Tapichina Garo Venezuela Democratic Leadership Ne General Ku and UG Leadership Garo Guabare Dahale Leadership Ne Saipalo Pibare. So, the Kua, the NUG, Suyama, so you know, Akulo, no leadership, strong people. So, the Da, Jodo, Nangataka, Hale, Jodo, NUG goes, Badi, Sima, Kiri, Sitele, Badi, Chapiatale, so the Akulu to receive with Sanipare. So, the Jonoga of Venezuela and Madure, Chauribo, no Dakunene, Biochinaba, Nangataka, Sabiana, Hale, Venezuela, got two power without their boss, Hane, Jodo, the National Unity Government got two power we only the Bosan Chica, Lowa Guanibare. Taja Molocho, Lugado, Amyai, Nonangai, Yad on the Gau, Si Yad on the Gau, Sipua Yad on the Gau, Amyai Joruma, no Pupa Soviani Dale, not the Pegas with a Sidney Bilu, Biolo Yabare, Daro, Geno, Elo, Biochibare. Biro, Akuna Asha, Gisan, but the Biro, Nabate, Duruga, me on like Lutata Marco, Paytan, Gale, Manibare. But as you know, to go Maga, to a linga, and a Sakabe Pio Maba, to go Jono Chinico, Takene, Matabulo Pio Cabare, Jono Jacinico, Takene, Matabulo Pio Cabare, Acusue led to go La Porima, Yango, Maledo, Lugo Tane Barre, Tacole, Diludigo, Tane Barre, so that Tama to a Pio Mama Hova, Dacha Molo, O Jono Gado. Dilo me or I don't tell Lutata Mari, them as you will go to no garo, Matea Pugabe, Pugam de Lotto no Uji Barre. The Pegas will let you do Pega as a Pega Nale Barre to no Nitaco. The Pegas will not know ya to nature, no gabble or do timele. To look at any suigo pina dogwa, to look at the Lutata Guchi Yatam, eh? Passitan accounts of me alone, the political prisoner could look it all. Anago Bidulutusima Piapime, General Energy Guana Piapime, so we ma, Elo Suero Cortine Lutimbare. A cookaro Elo Suedugo Corea Kama, the Gedasuido, Genoduga, Bamale, allow T. GGJ, Mioli, Pomashiba, Bulutibare, General Miolile allowed him Mioli Babu, a cookaro, Genoga, Nibuhari, Miaishibare, Mahabuhari, Miaishibare, Ed Nibuha Mahabuhari Garo, like minded country. Chenodune Supao Savian Ide Nangarineko let we Dwamaba. To do all as Sidiba, the Pega Biome Suile, Akuna Geno Bione de Meninga Sujano Bidisha Suyane Geno Biokebare, no Manepia Sujano, Uropa Suyane Biomaba, no Geno Elune, the Nanga Bita Nanga, Geno Dwabro Bionimaba. So do like minded country ne Dwama Pipare.
ဆိုတော့အခုကစစ်ဘိုလ်ချုပ်တွေကဘာလုပ်နေလဲဆိုတော့သူတို့ကမဟုတ်မမှားတဲ့ဥစ္စာကိုသူတို့ကလောက်ဝဟိုကာကွယ်လို့မရတဲ့ဟိုတတိစကားတွေကိုသူတို့ကအကာအကွယ်ပြုနေပါတယ်ဆိုတော့ဒါကဘာလို့လဲတိပါတယ်ဥမာပေါ့ဟိုစီအန်အန်ကဒီရာကုံကိုတွားပြီးတော့သူတို့ကတတိကိုတွားယူတဲ့အခါမှာနော်မော်တော်ဆိုင်ကယ်မှာအဲ့လိုရဲတွေကမော်တော်ဆိုင်ကယ်မှာပြေးလာတဲ့လူတွေကိုတပ်ဖြတ်ခဲ့ပါတယ် တနာနဲ့ပြီးခဲ့ပါတာဒါကသူကပြောလိုက်တော့ပြောခွင့်ရဖို့ကိုဒီစီဘူချုပ်ရဲ့ဟိုပပုတ်ကဘာပြောတယ်လဲဆိုတော့အော်သူတို့ကမော်တော်ဆိုင်ကယ်အက်ဆီဒန့်ပါတဲ့ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးစကားတွေကသူတို့ကအာရှာစီဝေးမှာတွားပြောမှာလေဆိုတော့ဒါကဘာတူးမှလဲယူမှာမဟုတ်တယ်လို့ကျွန်တော်ရဲ့စုရည်တာကတော့အမိအောင်လိုက်ကအာရှာစီဝေးကနဲ့ပြန်လာတဲ့အခါမှာသူလူကိုထပ်ပြီးတော့ပူတအုပ်မလားဆိုတာကတော့ကျွန်တ
tu ca la biro de auchima sire tuie taberigo, linia sagabia biobiro, mahomomare sagane chalubiro, jodo lutugo da boburo ta umala sudaro, jodo dodo suvi sine saumuni da pipare, the pega biomezula asia sivi sara gale, jodo dipida pipare, jodo nele Indonesia suya di ne jodo biocabare, no jibo miaswa Indonesia ga tao sire. Apabila cium yang lele, cenderung cium bau yang sangat sunyi kepala. No, dah le cenderung makuna lupa. Dulu kan senario ngaku ku cenderung ni sunyi dia khamat jauh bala. Senario tiga do, makuna lupa. Pasi dia lekau semua ku alul tua bima. Lutara ku cecia yata me. Biro anaku cenderung NUGC ku bima. Dah ro senario tiga. Dah ka dulu ka facility lu naik do cenderung pekaro dah ro. Sisapilu yang ni, ni tak sih melu cembara. Dah melalui cara senario, ni tu lingga karo makau bau. Video itu lelak kama mahu bau. Air senario ni karo, aku nalu bau. Tuduh ka, lu bau anakku selepiro, aku nalu sitaka kai me. Tapi kalau energi gule, tetapi anakku tercut kupi me. Abang ya bau power share bau. Dah ada macam ni ada senario bau. Tuni tu bo, nampak tu senario karo, tuduh le anak meyubu, tuduh le meyubu, capya ka, takuku ka yume, dah le macam ni bo. Biro senario le karo, kuna lo bo, artubi ku kome, artubi awma, sunu jamu dah le, tapi ka piom esuro, tayu ne rasa ka sini do dah le, do rokei de senario ba. Senario ngakaro, si bu cudi, piom de sekaku le kane senario, dah ro bentok kama, miama pitulu tu ka le kama mahutlo. Si anak si awman ni putih karo tidak boleh bukan ni sudah usah bawa. So lo nausu cara miamah biduru tu kala do or die bo, no dah kulum lah malu itu tidak main sudah adik bapa. Okay si ada so yang asyik yang aku lumbu kau ni bawa si aru aku pay tarik muda supaya ni nyuji suya aku pay tarik sudah usah ga jenaru lila lai dek cimaro madu ya bawa. Dodo lumbu kau ni bawa dok pay tarik lu. เปลี่ยนไปนี่ละด้วยเรื่องตัวแต่เชื่อรู้เหตุผลท่าอาเซียนสิ่งเดียวเนี่ยเหตุผลท่าเชื่อสูรุตัวจนด้วยอะไรนอกจากเชื่อเสียผมมาพิจารณาดูดีก็รู้มาจากเงินไปเปลี่ยนไหมงั้นเราไหนยันนี่วิสูรเลยคุณน้าโง่ไม่เท่ากันแต่ไหนพยายามที่รู้สิ่งมีดีเนี่ยเต็มขันเต้าขันนี่อะไรสิ่งไอ้รู้สิ่งนี่เรื่องเทเรมาจนเราสิ่งยาวอะไรไม่ใช่ดีมาทุกทีที่ CDM欧数的比例看着都很厉害，龙眼的，噶，这种都看你呀了，当哪里的，来比到了，看看你呀的，对生活的来，可能呀，今年就那对来的了，可能呀，冬天的你要要多少米，平时看他的阿罗，冬到那呀，理解交易路就那对呀，多少，下路不老单飞呢，一波阿别多少米嘞，绵绵生生的，阿拉个都罗阿提前你的些。 阿库那表得咯，大家都难阿得个，那只能都要不保守，也不阿搞哩哩，第不个比的面哩哩拼麻烦。大家么咯，阿罗个嘞，你起码就那个外国工艺比咯，阿比汤卡地巴嘞，你起码单一单一那里阿罗下来，就那个都西地巴嘞，就那单一单阿罗出来尼阿嘛，阿库那罗啵，那就那个。
no kia alo ka da ku pa pyu do le ne tai ta le ne kai di alo ha le aku su do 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 chun lo ne mya swi ni ni pida phit par de da cha ma lo chun lo ka atu ta kwa pu paung saw ywe mu ka bu pit tha le le di si ana si di ka cha so da ni le le phit ma ba dai me le chun lo ka ba ma ma lo be ne le pai be chi ni le ba ma phit la ma ma ho ba bu lu wa do set le tei ma be mya ma pi tu lu thu ka do tu lo te cha pyo ba bi DC RNC အောက်မှာနေတာထက်ကတော့ data ပိုကောင်းတယ်ဆိုတာကတော့အားလုံးလက်ခံထားပြတာဖြစ်ပါတယ် ဘယ်သူမှ CDM လုပ်တဲ့လူတွေကိုလကောင်း CRNC ဖနားအောက်မှာသူတို့ကဘယ်သူအစိုးရဒီလိုမျိုးအစိုးရတရားမဝင်အစိုးရလူသားဓမ္မအစိုးရမှာအလုံးမလုပ်ချင်တာကတော့ဒါကတော့เนาะ common sense ဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ဒါတိုင်းဒေသတွေအားလုံးဟာလဲအေအေဒေါ်လကောင်းကျွန်တော်တို့ CNN ဒေါ်လကောင်းကျွန်တော်တို့ KNU အခုနော်SRSSBY အကုလုံးပေါ့ကျွန်တော်ကပူပေါင်းတာမြန်လေလေဒီစစ်ဘက်ကတော့ပြစ်ခံနေလေလေဖြစ်မှာပါဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒါကတော့မပူပေါင်းရလို့မဖြစ်တဲ့အခြေအနေမျိုးပါအခုအခြေအနေကတော့တစ်ဖက်ကချိမယ်ဆိုရင်တော့ဒီစစ်အာဏာရှင်တွေကဆရာရဲ့နှစ်ပေါင်းများစွာသူတို့ကလက်နက်တွေကိုစုဆောင်ထားပါတယ်ရုရှားနိုင်ငံကနေပြီးတော့နော်တရုတ်နိုင်ငံကနေပြီးတော့ချနိုင်ငံကနေပြီးတော့လက်နက်တွေကိုအများကြ
code. And Lutu Pesa go cobulo to Luga Lene, Russia, Sia Webare. Tacole to Nuka Chini Dagado, Belobe Pipe. D. C. Anna City Tema Pesa, Winnede, Gina, we guess the Agulocule, Jonuka Piapolo Baleme. Tony to bear Timberga Sabo, Dilungadi, Akunalo, no Chausse, go tobulo to Luga, Yon de Dago, no Lene Pia with a Danego, Jono Jacinico Dane, Chinico Dane, Dine Danego Dane. A Kunalo Bono, a Kuzo Dor, Pidulu Tuko, Bene Amazo to Luga, no Lua, the Leneco, Dilu Champion or Pidulu Tuko, Pinibar. So the Natamu Magado, Jonoka, Dago Nibu Hajajane, a Tutuqua Alo Bubos of Yapido, Taido, Maominesia, Jom Shibao. The back up Jomes Vile, Akua, Mamanangama, take it to Jotu Jotari Garo, Conatela Shibare, Tony to Vetano, the Jota Tameka. Siamia Tameka, Dari Alo Hale Piomesudo, D. Siana Siku Tai Chine, O Tailo, a city, Pine de Luriga, Lui Danepsudo, Tan Nasella, City Lo Puro, Mamhavavu, not Lungeri Alo Gale, D. Siana Siku, Machine Dobau, Daro Alo Alo Nalebara. Najamu Jonuka, Nanga de Kabubos of Yellow Pure Kama. Tanangai the Kutia Kujono Piora Mahova, Sipa the Kutia Kupiora Mahova, Jono Gado, Si Yaya, Babenia, Machado Bab, Piona Miletsudaro, Akuaro, Jonua, No Piopoal and Soba Delia, Tajamolo Jono Piochina Garo, No Silumi Mumialili, Pupos of him Mumialili, Nanga the Garnet, Nanga Dumado Cabono, Pupos of him Angaulili, DC Anna City, Jasome, Nihale, Nili Pibare. Yochina Gado, Junodo Dwe, a two Q Saimaga, DC Anna City, Gadruma, the Maisi Bare, Druga Lugo Tarpare, not Lutata Mariva, Doduma, Lenedi, and Yasi Bare, Dago Junuka, Giama Pimare, and Lenedi go be the Lutu Peco, Malena Albono, Bologna, to Lenego Tamia or Lumele, Lene Tamia Pugaro, Nangataga, da Capiso Mubono, Dajamulo Junuka, like minded country de Gani Bureau, Amyaso. To look at strong, coordinated, targeted action, suction, Luna Puya, Dutton, who's only barren. Okay, here, Dagaro, the Sidia Luyene, the Ru Nolinja di Chipper. Narukua, Sia Gunaga, Piodore, Terema, Siaru, Terema, a coup, Puerare, and Yuda, Supo Ninui, Suya Tiama, Dainari, a Chose, Yaganulo, Pavari, Siadore, Hobi, a coup, a Cholila, Nedure, Tichene, a Jondia, the Cugaro. Siaro Tuame Fedra Di Didonzu Nangandoji Di Saute Niama Pinlo Nila Gama the Botu Ni Jedigo a Che can be di Saumala Siaruma Shini de Moda a Titaku Bari Shini Le Suragu through a teachene da techaba nechaga de lo di saute a chema nepon kuna sejo jagebi pide di sajo a boga a chini de bien a kuso yen along jotwe doabi pide Uma Chendinema, Memari Shide, Chenile, Jango Muboma Shide, Mandele Ma Shide, Delo Tuniane to Alon Jodavi Suro,
Siaro Lumiogo, Che can beat up Pinego, Queja Mala, Name a Chosa Mibone, Che can be Queja Mala, Surao, Tijinijara, Sidalo, Tine Pine Seleguma, Mimaga, Tine Kuna Tine Jutabi, Tine da Chene, Tine da Rica, Miaishine, Tia Tonsa Limioga, Pine Kunakube, Yare Sue, A Chosa Mani Miak Moody, A Nimpo Moody, Pilla Nine Chinidi. She need Daguyo, Siaro, Balu Morene, Song Yapo, she the Lelu Surago, teaching Lu, Meta and Megon, Siago, Geno, Meta Yakan be, maybe Azibia. Hoga Basia, Senodo, the Fendre Senisuda, Gado, Lola, Miyaki Grega, Sipmuila, be people, no? Lola, Miyaki Grega, Lola, ye, Sanchuka, Fendre Sanchu people, Ta Bilungila. ခါစားချုပ်ပေါ့ပြီးလုံးကြီးလာခါဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အဲ့ဒီမွေးလာတဲ့ဖန်ဒရယ်ကိုကျွန်တော်ကကြီးစုဆောင်းဆောင်ရပါလိမ့်မယ်ကြီးစုဆောင်းဆောင်ရပါလိမ့်မယ်ဆိုတဲ့အခါမှာဒါကြီးထွားဖို့လိုပါတယ်ဖန်ဒရယ်ဆိုတာကလည်းတခါပဲဖန်ဒရယ်ဆိုပြီးတော့ဒီတိုက်ပဲထားလို့မရတဲ့ဥစ္စာမဟုတ်ပါဘူးနိုင်ငံကနိုင်ငံရေးဖြစ်နေတယ်လို့ကျွန်တော်ကခိတ်နဲ့အလိုက်ကျွန်တော်ကတွား
Daimet dine di che tiga do. Fendre democracy snigabe atilio sone a causo pideso da babe. Mene piama di te gaude nangai sini si le toa mabo. The peka di te gaude nangai sini laile toa mabo. Siaye da ad araboli. Da ro de maltava. Piro de peka piome suido, genodo hale acusuido. Alu silu ni jabare. Da jodo di NUG suyama. Acusuido roma liku a chichi si bare. Eric to no bring your sata topio, the topo de yamale, a bite nearby, sibare. A bite de garo, to no do a duga fender nanga di tawi a biba. Fender democratic nanga di tawima garo, nabati garo, to noga, eradication of military dictatorship, locobare. Daro, to no do the siana sisanigo, a mi pia out to noga loa mapibare. Siana sisanigo, a mi piam chica or fender and masibao. Sianasi and me piam chicago democracy Mesibabu, Lola y Mesibao. Dajamlo Nabati Rubemka defend Sianasi Sinico and me pia aluama pipare. Nabani Rubemkado, so the nullification of complete nullification of 2008 constitution, local barre. Natausi Persipugo, bear bosane bear pipi, a me pia, Genoa, Piwama pipare, Pesiama pipare. So, General Lowa di Natausi, a possible, Masido, Genoa, di Masido, the Acolo, a mipia, puke, Timabe, Fendere Musnico, Genoa, Tibro, Bioma Pipare, Tony to bear Romep Dogad or Fendere Democracy Nanga di Tauyebo, Enyama Fendere Nanga di Tauygado, Genogabe di Lu di Taumelo, Piolo Lemiatalo, the Utiaga Elu, no Piolo Miaba, Utaita di Alule Lame, Bama Alule Lame, Genoga. Dago consensus you be all. Jono Chide Federal Democracy permanent constitution Sima Pipare. Edi constitution that Doma Pipare. Daro Jono Federal Nanga di Tao Yi a Bible. Bero Nabali a Chegaro. Imagines of people's government. Lutu Asuya Tela Ibabe. Jekai Pinemasu Jekai Lutuka Asuyaku Luma Pipare. Muapido Pioi Bono. Chipinemasu Chin Lutukabe. Chin is so yago loma pipare. Tony to bear, you know, Yagumas, Yagulu to cave, not the Layago suago loma pipare, Tony to bo. Fendre suda cardo, a low power serial, a main power serial structure, pide, bagule, shadule, anale, pida pimava. Dajablo, imagines of people's government, yjizu pipare. Fendre suyan in negado, Myama pituka, aluka, yuama pipare. Tony to bear, you know, shia suyasu, shalu tuka, yuama pipare. Yago lutugani, but shia suyago. We also pay me and the town of Masido, Alubus Halomubo. Piochina Gado, the images of people's government are room at Lepi Barra. Depeka to the no chatter, charter, ne a pine good Jimeso, eh? Any Amajodoka, the interim constitutional arrangement of Dago, Duya Valime. Any constitutional arrangement Gado, Akuna to no do, the mutiny in Yue Suya Popola Pipare. So don't you know any a pine Macaro, Nabati Rumem Gado.
the national unity government ပေါ်ပေါက်လာရေးပါပဲအပိုင်းနှစ်ကတော့ကျွန်တော် roadmap 2ကတော့ဒီနိုင်ငံတကာမှာတော့လောကောင်းနိုင်ငံအတွေ့မှာတော့လောကောင်း stakeholder တွေနဲ့အားလုံးကိုပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရေးပါပဲကျွန်တော်နောက်ပတ်3ကတော့ဒီကျွန်တော်တို့အခုနလိုပေါ့နော် to draw permanent constitution through consensus ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်က federal ကိုအခြေခံတဲ့ democracy ကိုအခြေခံတဲ့ permanent နော်ရတဲ့ပါလို့ပေါ့ permanent America constitution people ကိုကျွန်တော်ကစူးစမ်းသွားမှာဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်4ကတော့အဲ့ဒီ constitution federal ကိုအခြေခံတဲ့ constitution ပေါ်လာပြီခါမှာဒါကိုကျွန်တော်ကငီလာခါခေါ်မှာဖြစ်ပါတယ်ငီလာခါခေါ်ရေးဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒါလစီ5ပေါ့လစီ6လစီ5ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော် the power sharing and resource sharing ဖြစ်ပါတယ်ဒါလည်းအင်မတားမှရေးကြည့်ပါတယ်ဒါကတော့ power sharing လို့ပြောတဲ့အခါမှာပြည်နယ်ရဲ့အာဏာနဲ့လုပ်ပိုင်ခွင့်နဲ့เนาะဘဟုရဲ့အာဏာလုပ်ပိုင်ခွင့် sharing ကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်ထို့နည်းတူပဲ resource sharing လို့ပြောတဲ့အခါမှာအခုမှပေါ့ကွာရခိုင်ပြည်နယ်မှာထွက်တဲ့ဒါရစတာတွေကတော့ဘလို့ share လုပ်ငါပေါ့ roommate ချောင်းဆိုတော့ဒီအစိုးရတရားမှာဒီ parliament နဲ့ parliament နဲ့သမ္မတနဲ့ဝန်ကြီးချုပ်ရဲ့เนาะ executive branch ရဲ့ parliamentary branch ရဲ့ judiciary branch အဲ့ဒီတုတ်ခုစလို့ကိုဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်အကောင်ဆုံးနဲ့အတနိုင်ဆုံး independently ဖြစ်နိုင်ဖို့ရအတွက်စူးစမ်းသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့လိုလာစီစေခုကိုသွားပြတော့ကျွန်တော်တောက်လျှောက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့လာစီစေခုကိုကျွန်တော်မအောင်မီမချင်းလက်မြောက်မှာမဟုတ်သလိုနောက်ဆုံးမှာမဟုတ်သလိုကျွန်တော်က give up လို့မှာမဟုတ်ပါဘူးအနာယူမှာလည်းမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်ဆိုတော့တနေ့မှာဟို920လောက်လို့လုပ်ပါတယ်ဒါတော့မလို့လောက်ပါဘူးကျွန်တော်တို့လည်းကြားကျွန်တော်တို့ဆရာတို့အလုပ်ရမ်းလုပ်နေတာကိုတွေ့နေရတယ်ဒါပေမဲ့ဆရာကခုနကပြောခဲ့တဲ့ဥစ္စာနဲ့ကျွန်တော်ခုနကမေးခဲ့တဲ့ဥစ္စာနဲ့ဆရာပြောတဲ့လမ်းစဉ်တွေအရန်ကောင်းပါတယ် Federal ကိုအတိအကျဟိုကျွန်တော်တို့ပြောနေကြမယ်ဆိုတာကျွန်တော်နားလည်တာကတော့ပိနေတီတစ်ခုတည်းမှာရှိနေကြတဲ့အမှွာတွေလိုပါပဲအားလုံးကတော့အတီးတလုံးထဲမှာပဲဒါပေမဲ့အမှွာလိုက်ရှိကြပါတယ်အကုန်လုံးချို့ပါတယ်ချင်းမယ်ဆိုရင်လည်းအကုန်လုံးချင်းပါတယ်အဲနောက်ဖက်ဒရယ်မှာအားကောင်းတဲ့အချက်ကတော့ဥပမာအမေရိကန်ပြည်ထောင်စုဆိုရင် state တစ်ခုနဲ့တစ်ခု GDP တိုးတက်အောင် competition ပြိုင်ဆိုင်ခွင့်နေရှိနေတယ်ဆိုလိုချင်တာက human resource တယောက်နဲ့တယောက်ပြိုင်ဆိုင်ပြီးသူ့တက်ငါတိုးတက်အောင်လုပ်ကြတဲ့အလေအထလည်းဖြစ်သွားပါတယ်ဆိုတော့ဒါကိုလည်းသဘောကျပါတယ်ဒါပေမဲ့ခုနက CDN အုပ်စုတွေမေးထားတဲ့မေးခွန်းမှာဆရာဒီ roadmap တွေကိုတွားနေမယ်အချိန်နဲ့သူတို့တောက်ခံနိုင်မဲ့အချိန်နဲ့အရန်ကြာသွားရင်ဆရာအောင်မြင်ဖို့အရန်ခက်ခဲသွားမှာကိုသူတို့ကစွန့်ရင်ကြတာပါအခုနောက်ဆုံးတစ်ခုအနေနဲ့ကျွန်တော်ဆရာကိုမေးချင်တဲ့ကိစ္စကတော့ကျွန်တော် NCGUB ရအချုပ်ဝန်ကြီးဟောင်းတင်နဲ့ကျွန်တော်အင်တာဗျူးတဲ့အချိန်မှာသူတို့ကတော့ tripartite ကိုတွားခဲ့တယ်သုံးပွင့်ဆိုင်တွေးဆုံပြီးတော့နိုင်ငံရေးနည်းလမ်းအရဖြည့်ရှင်းမဲ့ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးကိုတွားခဲ့လို့2000ဒီ30ရွေးကောက်ပွဲဖြစ်လာတယ်ပြီးတော့ဒီ democratic change တွေပါ ड़ी အတော်တန်လေးတော့ဖြစ်လာတယ်ဒါပေမဲ့မအောင်မြင်ဘူးလို့သူတို့ဝန်ခံတယ်ဒါကိုလည်းကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်ဒါဆိုရင်ဆရာဒါပေမဲ့သူတို့အခုကျွန်တော်ထပ်မေးတော့သူတို့ mindset ကကျွန်တော်ဘာပြောလဲဆိုတော့ရန်ငါအပြတ်တိုက်မှရမယ်လို့ဆိုတယ်ဆရာတို့ကလည်းရန်ငါအပြတ်တိုက်မယ်ဆိုရင်ဆရာတို့မှရှိနေတဲ့အင်အားစုတွေတိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့တိုက်ကြပြီဆိုရင်အချို့သောမလိုလားအပ်တဲ့ပုံစံမျိုးတလောကကျွန်တော်တို့တွေ့လိုက်ရတဲ့ဒီမန္တလေးကမနောဟရီလမ်းမှာဒီစီဒီဟိုရင် generation z ဆိုတဲ့အဖွဲ့လို့အချို့ကဆွဆွဲထားတာတွေ့ရပါတယ်အဲ့ဒီအဖွဲ့ဝင်တွေပြီးတော့ဝန်ရံသူတွေကဒီမှာကျွန်တော်ပြထားတဲ့တရုတ်လေးပေါ့ဒီတရုတ်လေးကဒီရဲတင်းနဲ့ပေါ့ချိန်နဲ့လေးချက်တိတိဒီတည်င်းပင်းဆိုပြီးတော့ဒလန်ဆိုပြီးတော့လမ်းလေကောင်မှာခုတ်တက်လိုက်တာကိုကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်အဲ့ဒီလိုမိုက်ရိုင်းတဲ့အပြုတ်မှုမျိုးတွေ population ကြားမှာမင်းမဲ့ဆန်တဲ့ဇယိုက်တွေကိုဆရာတို့ဖွဲ့ထားတဲ့အစိုးရအနေနဲ့ဒီကိစ္စတွေကိုရောအားလုံးရင်ရင်ကြီးကြီးနဲ့ခိုင်မာတဲ့တော်လှန်ရေးတရဖြစ်အောင်ဆရာတို့ဆောင်ရွက်ပေးနိုင်လမ်းပြပေးနိုင်တဲ့အခြေအနေမျိုးရောရှိပါသလားဆရာဆရာနောက်ဆုံးကြတော့နိုင်ငံရေးကနိုင်ငံရေးလို့ဖြစ်စီရတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့နိုင်ငံရေးကိုလက်နဲ့ဖြစ်စီတယ်ဆိုတာကတော့မအောင်မီတာကတော့ကဘာမှာလဲ
Chadule titatalo, no, dan nanga alule titapitam pibare, nangaiga, nangailo, a pisama pibare, so do a cuca, Canada ga, dalu daitide, dale alua duama pide. Daimene di anate shiko shigabe to duga, nangaigo, lenene to do a tapia luni da pibare. Nangaigo, lene aku pido to duga, jugapuco code, and leneco, lenene code, democracy go lenene code, deazatacu, lenene code. So, to look at Lenenego, a cool cune de cajaro, da good or to look at Beca, Lenin Latre, Lupio de Cama, Russia Galare, no acuna to look at Chino Gizino, Jacapine, and Chipine Duma, to do Bola, Jelly Fighter, Jetka, Russianka, SU, Tati Rutuno, Dita Barre, da zero rojide, D Hale Pinaido, to do a Jono Ditara Garo, Uma Bocuna, Jacapine Matuna, guess to go to look at so you there. Daga Paisa go Kobura, Elenego, Arasaka Webura, Rajikabu Piatane, Elubo. Da Toku, yes, said the Chinese, who don't know in the Alessia, who did had a time, the Anadeshi Consinuco, a chapet the managing a library. So don't know in the Negado, the Anadeshi Consigo, Sibu Chodigo, Nangatagale, a chapet international terrorism organization, Tamane Pua, the Dows of Ludoma Pipare. Da Api, Jonoka Akusuido. To look Pimu Julon Tare, Akuna Sia Pioni, the Madalegan on the Gau, Yaguan on the Gau, Benia, Mepipi, Maponet the Qua, Achinet the Qua, Nayinet the Qua, Bapidele, Bapidele Sudago, Akua, so you don't know a poesy, Konakune, Pampido, the Asuyale, Papa, and not be the Sibuido, Bidisha, Suyale, Ne, not the Chunanga, Suya di Hale, Elo, Chelego, Yune Poya, Dwe, Jodoko, not the Pegasudo, Pau Boni, that is Sibare. So no one let the peck up your message or maple go along dark or lopy door, a cushy door, deal a moo bubble, no, deal the get, oh, general do zazuim moo, a moo bow, don't they jaw, general let him a sibi. Maple net the quat, chin net the quat, nine net the quat so door, dark goes a noca, ICC, net ICJ go double or, disibo chody go to noca, panae out, to do go, did not the yaji go copy door, nang at the car. No arrest warrant ni ko le tholu nai de ti ko chuno so ya daw ma phit par de tapet ka pyaw mae soe le kuna sia pyaw de lo bo chuno ka tapet ka pyaw mae soe do diplomatic la chak ko twa ma phit par de naingai ka do diplomatic ne ma twa le ma phit de pai de myai si par de dai mae le tapet ka pyaw mae soe le diplomatic lo pyaw de kha ma atai ta ta khu be si par de da chaw mo lo akhu ka chuno nainga ta ka ko chuno lo ka pyaw ni da ba naw taw chaw bo no nainga ta ka ka ni pi do the case trial action The cuckoo, Masibusu, eh? Jonoka Malremesha, be twisting a chimaso pillar bureau. Eddie be twisting a nozo jay de genocide, no? Lou a sula a pure like day de a tibo, a kuasu dosia, eh? A kua lu the tau nipa de naipo a nila bile. So, a kua lu the tau madama de lampi, no? Now lu the tau de de a chimaso dosia, a dar or lower. Myanmar nainga jia do pyat twa bi bo no ta phet ka pyo me so yi do ai de chin ni ma kula ta mya ka la bi do la phi si pe me lo la pyo ye le a chin mi si do ba au ai de chin ma asia ka la bi do he da do ma kaung do ba pu so yi le a chin mi si do ba au da chaung mo lo chu nok ka akhu a chin ma akhu lo pyo da kham akhu be pyo nei da da chaung mo lo akhu be ta yu le khin myan lo lou nai de a pai ko lou tha ba russia le khin myan lo lou sia si sa ko lou ba no america le lou sia si da ko lou ba No, I said a Lucia said a lupa, damn a lupa, the lep by Gine, Dado Pilani, Bisu da go to the Noga, a chair, Piani da do Jala Babi. Dale Sele Pioni, Mababeno, so do no subaso. Lu don't thou lay down Tita, Mate Bulo, but to Capiolo Yamale. Dipeca, Jono, the Siana Cinema, see the Lenegu Gibala, no, to do my Nepal, Chausejo, Lenegu Santanelli. To look at Anna Sele Tina Puya, the Lenegu Santana Pipare. Eri lene aloku matu mat kolu matu macih tu duga yata me pun mabawu tapi kat jom esuile. Dasu itu alu lene kudu tu la dek kancai. Luben yau timile sudah kudo. Betu ma no daro no kamalu tomah meyaro dek tadi ta pemana ku yau tua babi. Dasa mulu cunduga dilu cini susu wawa luwa ma piki ma eri cinca itu siaya. Kula tama kaka artu bilap jo ile. No, to do ga, no, di ma peacekeeping force go, no, gula tamia ga dani, tatao la pui le, adepia si ma ilo ma tino bao. No, tatei la pui le, to do tatei tau ma, to do po nai me,
အနိုင်ငံတကာကပုံမယ်လို့လည်းမထင်ပါဘူးပုံဖို့လည်းတို့မှာအဲ့လောက်အထိမရှိပါဘူးဒါပေမဲ့လည်းပြောချင်တာကတော့အဲ့လိုအခြေအနေမျိုးမှာနောက်ဆုံးကြတော့တရုတ်နဲ့အမေရိကပဲတိုက်ပွဲတွေမှာเนาะကျွန်တော်တို့ဆောက်ချိုင်းနာစီမှာဒီကိစ္စကိုလို့ဖြစ်လာပြီးတော့နောက်ကြရတော့ကျွန်တော်ရဲ့နိုင်ငံပြဿနာကအပြည့်ပြည့်ဆိုင်ပြဿနာဖြစ်လာပြီးတော့မထိနိုင်မသိနိုင်ဖြစ်လာရတော့နောက်ဆုံးကြရတော့တစ်ဖက်
Jonoka Akuma, Diluma Piali also put off. Not the Pegas with the Luna, the Pegani Rojo, the Luna Pipara. Okay, Sia, Puzomigon Lenin, Gula Tamaga, Siarune, Titu, Sessa, Pide, Kala, Matanke. Diana, thing like the Chingani, be a cook, Siago, General, in that Judy tea. Gula Tamaga, Lunjo, Kong Siga, Topian, Gina, Jet, Lison, Tradesia. The Lison Lungo, General Lila, like the Chima dog. Jacquin Dime, one agent, same Magonian, Buswegian, Tokayo Jen, so in Jongayava, Jenny, Tanny the Low. He nice swing we made Lanjongo, where Gula Tamaga, don't you ain't gone see ne? Di ma don't put need a statement in 20 out, do ya re a duet? A terema, Amlu, Amea, Penny, that be do re duet, see a Pablo Genesia. Takaro Genodo, a sissy silgado, Gula Tameka, Lutri, Gonsi, large out the cuckoo, better do my sida mahoba. A cooka chanoka, Gula Tameka ne pure chisha, Asia, a siwee cook, Sauria, also there, and it has you there, to do bar 12 amulets with a bow. Chono in the Australian, Britishan, Umabo, European Union, the Nangataka, Japan, Dolokau, the Yu Dolokau, India Dolokau, Nangado, Mianya, Alule, Pioile. The ASEAN Civic will be sour omens to their and eat Tama Sibarasia. Taro Sisi Piolaido, Elubono, Pidulu to let Dago, Elunale basis in it. So, Chonoga Nenegaro, Asia Siwima, the cuckoo allow tea, Miamananga, Piatanago, Akunasia Piotolo, Nepal Nas and near Lucade, Dor Duma, Asia Gani, Pudor Dilu, Piatanago, PCP Kedes with the Mime Sida to a jaw, Chodone, Dago, allow tea, Mulice. Chichi Mama do Matababu, Daimele Mapina Busuda let a Mahobabu, Daime Mulichen and Padela or Jono allow Tim Yolichan Machiba, Sisipio, no. Dajamu Jonoka, Akusu, Asha, as you will be doing, Jono Pisitana got up. Below a PP, like minded country at Dwame, Dame. Like minded Lubione Kama, Jono Dune, Mahami Pinine, Nangaku Yuma Pibale. And Nangarineko, which no let တော့တော့မှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ပြောနေပြီးမှဘာမှကျွန်တော်ကိုခယူမဆိုင်တဲ့နိုင်ငံတွေနဲ့တော့ပြောနေလဲကျွန်တော်အခြေပဲကုန်တယ်ဘာအကျိုးမှမရှိပါဘူးဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကရေပောင်း 100%ရေပောင်း60%ရေပောင်း100%ရေပောင်း60%ရေပောင်း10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 0%ရ
institution the tamador so the institution the khulo ko jono ka reform lo yi le myanmar nai ga anaka ma si ba ba lo so do the tamador institution lo kho de usa ka thuru ka ta phe ka so ca ko yu lo tha de lo ta phe ka naingai le lo tha de ta phe ka le si pwae le lo tha de so do thuru lo tha de si pwae do lo ka naingai do lo ka no thuru ma si de ca do lo ka da let the sosa si bu chou de twae be phit ni de Sudoka, di metamadolo, pure de kama. Institution alogo to doka. Let the sosa bucho di gabe to do ye a duego, ya base with Hana Pipana. Tachamolo chodoka, di tamado institution go le once for all reform replace loyama pipale. Taka of Fendre army bo. Sudo Fendre army hale, Fendre nanga pilaid or luade duja, dakule. So do Nanga de Kane Suni de Kama, let's know, may Suni Bara. So do Fendre army in Anagama Sui, Be army near Tutuqua Nanga de Kama, Bubamle, Dale, Jonoga, and Miss Sani Bara. Piochina Gar or
federal နိုင်ငံကိုတည်ထောင်မယ်ဆိုရင်ဆရာရဲ့ federal army မရှိဘဲနဲ့မဖြစ်နိုင်ပါဘူးဥပမာပေါ့ကွာပုံစံအဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကမူအဖြစ်ပြောမယ်ဆိုပြီးတော့ရခိုင်မှာဆိုရင်လည်းအေအေက federal army ဖြစ်လို့ရပါတယ်လေဒါကိစ္စမရှိဘူးလေမော်တစ်ဖက်ကပြောမယ်ဆိုရင်ချီပင်နယ်မှာဆိုပြီးတော့ချီက federal army လို့လိုက်ပေါ့ now chipine ma site federal structure ko ku ka kwe lai paw thoni tu be knu ma ski kaji ma so ye knu sipita be le so do thoni tu be a lo ne taw so twa ye le ba ma a lo khet de usa ma hou paw da ta phet ka pyaw me so yi do u ma paw kwa america ka ni pi do jonuk ka de lo myo ma pa we la nai de ane tha si khet yin jo do da ka the ne aw mi lo ya de ane tha ri si par okay sia da pi rwe ne ka myo lin jet di jonuk me myan kae da ba sia ro aku ထူထောင်ထားတဲ့ဒီအစိုးရကျွန်တော်တချို့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကိုအာကိုတကြီးနဲ့မင်းနေတယ်မျော်လင့်ချက်အကြီးတွေနဲ့မင်းနေကြတဲ့ပြည်သူတွေအားလုံးကိုဆရာအနေနဲ့နောက်ဆုံးဆရာရဲ့ဤကုန်းချုပ်လေးတို့ကိုဘာများပြောချင်လဲဆရာဘီဒလူထုကမျော်လင့်တောက်တာနေတဲ့ဖန်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီစနစ်ကအပီလာစ်ချောင်းရမှာ စာတည်လိုက်ပြီဖြစ်ပါတယ်။ဒါကမြန်မာတမိုင်းမှာပထမဦးဆုံးဒီလိုဖန်ဒရယ်စကလုံးနဲ့ပြီးထောင်စုကိုစာတည်ပြီးတော့ဖွဲ့စည်းလိုက်တဲ့နေ့ဖြစ်ပါတယ်။ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးတည်ထားတဲ့အဥ္စာဖြစ်တယ်လို့မြန်မာနိုင်ငံနိုင်ငံရေးပြဿနာဒီ ဖန်ဒရယ်စနစ်နဲ့စီအာနာစီစနစ်အကြပြဿနာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဖန်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီစနစ်ကိုတိုင်းတားတွေအားလုံးဟာလဲလိုလားတောင်းတာပြီးတော့တည်ထောင်ကြတဲ့ချီချပါတယ်ဒါပေမဲ့လည်းဂလူးဦးစောနဲ့သူ့ပေါပါကထောက်ကိုရာ၄၀ခုနှစ်မှာတကြိမ်ဖန်ဒရယ်ကိုလက်နဲ့နဲ့သူတို့ကနော်ခိုးယူခဲ့ပါတယ် 1960ကိုမမွေးခေတ်ကနေပြီးတော့เนาะအတတ်ခံခဲ့တဲ့စနစ်ပါထုံနေတူပဲနောက်ထပ်တစ်ခါ1960နှစ်မှာလဲဖန်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီစနစ်ကလက်နက်နဲ့အတတ်ခံခဲ့ရတယ်ထုံနေတူပါပဲ1960နှစ်မှာဖန်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီစနစ်ကိုเนาะဒီစစ်ဘုတ်ချုပ်ဒီတစ်ဖက်ကပဲเนาะအခိုးယူပြီးတော့အတတ်ခံခဲ့ပါတယ် ထိုနေ့တူပဲအခုကြားရရင်လဲမိအောင်နိုင်တဲ့ဒီအကြဖက်သမားတစ်ဖွဲ့ကသူတို့ကဒီဖန်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီစနစ်ကိုသူတို့ကလက်နဲ့နဲ့ခုတ်ယူပြီးတော့เนาะလူကိုတတ်ခတ်ပါတယ်ဆိုတော့1960 1970ကိုရာ2017ဒီအခြေအခါခါ လက်နက်နဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ဒီမိုကရေစီစနစ်ကိုတပ်ဖြတ်ခဲ့တယ်เนาะပြည်သူလူထုကအသက်တွေလည်းတော်တော်များများပေးခဲ့ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်เนาะ1960မှာလည်းအများကြီးအသက်တွေပေးချခဲ့ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်เนาะ2009မှာဆိုရင်လည်းအသက်တွေပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်အခု2023ဆိုရင်လည်းလူခုနေရာနဲ့30နှစ်ယောက်ကเนาะဒီနိုင်ငံတော်အတွက်နိုင်ငံအာဏာနိုင်ငံရဲ့သူရဲ့ကောက်အဖြစ်နဲ့သူတို့အသက်ကို Federal Democracy မြန်မာနိုင်ငံအတွက်ပေးခဲ့ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ထို့နည်းတူပဲကျွန်တော်ရခိုင်နေဆိုရင်လဲ Federal Democracy အတွက်အသက်တွေတော်တော်များများပေးခဲ့ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်သူတို့ကသူရဲ့ကောင်းတွေပါကျွန်တော်ချင်းတွေဟာလဲဒီ Federal Democracy စနစ်အတွက်ကိုအသက်တွေတော်တော်ပေးခဲ့ပြီးသားဖြစ်ပါတယ် ကျွန်တော်တိုင်းသားတွေဆိုပြီးတော့ဖန်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီစနစ်အတွက်တိုင်းပွဲဝင်ခဲ့ပါတယ်ဆိုတော့ဒီအချိန်ဒီတိုင်းပွဲအားလို့ရဲ့နောက်ဆုံးတိုင်းပွဲပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာကိုပြည်သူလူထုကိုကျွန်တော်ပြောလို့ပါတယ်ဒီနောက်ဆုံးတိုင်းပွဲဒီမအောင်မီလို့မဖြစ်ဘူးဆိုတာကိုတော့ပြည်သူလူထုအားလို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာထားစေချင်ပါတယ်ဒီတခါမအောင်မီတော့နောက်ထပ်နှစ်ပေါင်း 80ကျော်ဘဒူးမှမဆောက်နိုင်တော့ပါဘူးဒီတခါမအောင်မီတော့ကျွန်တော်ကလေးတွေခိတ်မှအောင်မီရလိမ့်မယ်လို့မျိုးလေးချင်းမျိုးလည်းမရှိတော့သင့်ပါဘူးဒီတခါမအောင်မီတော့ကျွန်တော်မိတွေနောက်ခိတ်လာမဲ့တွေဒီမှာအောင်မီပစ်စေဆိုတာမရှိတော့ပါဘူးအခုကတမိုင်းကပေးတဲ့တာဝန်ကိုကျွန်တော်ကထားဆောင်မှာဖြစ်ပါတယ်
Tamaiga chano ko pede tamu karo di dekha di di dola ye di aumiyami tamabe. Ye do po aumiyami. Okay, jesu temare siya. Siya akulo sei shi shi ne ma ala de ja alo de pi ni de ja de ga ni siya ko nyo le ni de nengen du nengen da re pi du pi da de go. Siya akhu ye do po aumiyame siya lo ju ben phyat tan ni de kala de chao ma si lo nyi yo zwa pu paung ja bo. Mian pu bao yin mian mian aung mian mae so de sia ye sagalon ni ko chano that sin pi du lu lu than ko that man pyo pya yin ne be kini chano lo sia ye phie cha mu chano lo me mian tin sat kwe sia pyu khe de atwet jesu thu tin ma jao chano go share le ne lwet lat de arakha media aktv a season ga ni sia ko athu jesu tin ma jao pyo so pya de sia a long ko jesu tin ma de khmyar jesu ba